Сашьцәа, саҳәшьцәа, идуӡӡаны асалам шәысҭоит шәызегьы. Ҳара зыԥсадгьыл аҟынтәы иқәымҵыр ҟамло инхаз ҳабдуцәа рмоҭацәа ҳәоуп. Ҳаԥсадгьыл ахьӡала сшәыҳәоит. Атәым ҳәынҭқарқәа рҟны ҳахьӡала, ҳлеишәала, ҳқьабзала, ҳабызшәала, иахьа уажәраанӡа иааҳгаз ҳаԥсуара нышәымхын, абааԥс. Ҳара шәа шәыла ҳгәы дууп. Шәара шәыла ҳдуӡӡаны ҳхы ҳаԥхьаӡоит. Ҳабираҟ аҵаҟаны, адунеи аҟны ҳахьыҟазалакгьы ҳахьӡала, ҳбираҟ ала гәахәала ҳхуеит. Абааԥсы, сшәыҳәоит. Иахьатәи аамҭа иаанагуа апроблемқәа рзы еимакра, еиҿакра ҳара иаҳнаало акы акәӡам. Ҳара еибабара, еицәажәара зырҽеиуа, еицәажәарала апроблемқәа зыӡбуа еиҳабацәа ҳамоуп. Ҳуаажәлар ҟәышуп. Есқьынагьы гәахәа злаҳхуа алеишәа ҳамоуп ҳәа ҳалаҽхәоит. Абааԥс, сшәыҳәоит. Иахьа ҳахьааиз, ҳаззыдгылаз апроблемқәа ҳамазаргьы, гәҭыхкала, абзиарала, еицәажәарала, аԥсышәа еибыҳәарала уи апроблемқәа изегьы ҳаӡбуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абааԥс, гәыӷрас иҳамоу ҳаԥсадгьыл нышәымхын, сшәыҳәоит. Абзиарақәа еиҩшара даара имариоуп, даара иманшәалоуп. Аха ианамулак, иахьа